Виктор Савин нима драма театрын ворсісны премьера «Довлатов. Роман особого назначения» спектакль. Тайӧ том йӧз театр да Национальнӧй музейлӧн ӧтувъя удж. Сійӧс пӧртӧны олӧмӧ «Музей без границ» уджтас подулын. Тадз йӧзӧдісны нин письмӧяс да петкӧдлісны «Пишите письма, Сергей Довлатов» спектакль. А выль петкӧдчӧмыс сетас позянлун бергӧдчывны кольӧм нэмся Сыктывкарӧ да пыдісяньджык тӧдмасьны Довлатовкӧд. Спектакль донъяліс нин Татьяна Супряткина. 60-ӧд вояс. Сыктывкар сьӧд да еджыд рӧмъяса. Том йӧз, кодъяслӧн сьӧлӧмын романтика да нинӧмысь оз на повны. А мне ведь письмо пришло. Откуда? Оттуда. Отец узнает, накажет. А я не хочу его подводить. У него в обкоме порядки строгие. Да и мало ли что подумают. А мама сказала, что можно ответить. Вот даже не знаю, что делать. Здук мысти нин видзӧдысь вуджӧ воинскӧй частьӧ. Такӧд ӧттшӧтш вежсьӧны мӧвпъяс да ловру. Олӧмыс сэтшӧм тэрыба мунӧ, и буретш татшӧмӧн аддзис войвыв Сергей Довлатов. Ленинградысь зон водзын вӧлі тӧдса дзик мӧд олӧмкӧд. Озыр семья, нималана тӧдсаяс, армияӧ веськалӧм бӧрын сы водзын воссис дзик мӧд серпас. Довлатов, конечно же, широко известен. Довлатовӧс тӧдӧны унаӧн, миян странаын, суйӧр сайын, но этша морт тӧдӧмӧй гижысьӧн Довлатов лоис буретш Комиын. Позьӧ шуны, тані сійӧ чужис выль мортӧн, петкӧдчис сылӧн енбиалун. Спектакль-эксперимент. Довлатовлӧн письмӧяс сцена вылын, сылӧн висьтъяс, шмонь, власть йылысь шуасьӧмъяс. Спектакль — повествование, видзӧдысь кывзӧ и ӧтпырйӧ аддзӧ, кыдзи вежсьӧны сьӧлӧм кылӧмъяс. Отсалӧ таын анимированнӧй проекция. Тайӧ художник да режиссёрлӧн аслыспӧлӧс мӧвпыштӧм. Если бы Довлатов не служил здесь, на зоне, в Охре, Письмӧясысь лоӧ гӧгӧрвоана, мый Довлатов выль ног видзӧдліс олӧм вылӧ, аддзис сійӧс мӧдар боксянь. Ставсӧ тайӧс том морт, а вӧлі сылы 21 арӧс, кор веськаліс служитны дзескыдінӧ, нуӧдіс ас пыр. И гашкӧ, сійӧ эз ло татшӧм нималанаӧн, эз восьты ассьыс талант, эз кӧ веськавлы ылі войвылӧ. Ставыс, мый мунӧ спектакльын, авторлӧн олӧмысь лоӧмтор. Ставыс збыль, и медшӧрыс — гижысьлӧн пытшкӧслуныс, сылӧн сьӧлӧм кылӧмъяс. Скажите, а что больше всего вы цените в человеке? Когда-то, 20 лет назад, я написал одной девушке: «Есть в жизни три высоких понятия, перед которыми я благоговею. Это сила, разум и любовь». Я всю жизнь больше верил в любовь, чем в дружбу. Мне она казалась более стойкой. Мне кажется, что женщина может быть более чуткой, более самоотверженной, чем товарищ. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.